Ағбан пилтірі аймааның Сапогов аалдағы «Алтын подков» аттар спорт комплексінде чииттернің «Этнова. Чылығ Сибирь» этнотуризм форумы азылған. Пӱӱл пеер пис аймах регионнаң чон чыылысты. Ол санда Кемерово облазынаң, Тывадаң, Хызылчар крайынаң, анаң даа пасхазынаң. Мында 6 кӱн аразына 200 азыра оол-хыс палаткаларда чуртап, наа пілістер алып алар. Форумның ӱгредіг программазында тоғыс площадка тоғынар. Постың опыдынаң ӱлезерге пеер килгеннер чиит ӱгретчілер, психологтар, паза даа пасхазы. Пӱӱл мында пастағызына чайаачылар фестивалі иртер. Анда араласхан ус холлығлар лагерьні ипти чазабызарлар. Пеер аймах специалистернең танызып, наа ниме ӱгреніп аларға ідӧк Асхыс аймаандағы чииттер килгеннер. Мин паза минің арғызым пастағызында, а пасхалар уже ікінҷізі, ӱзінҷізін киліп парирлар. Ну, площадка, молодёжная политика площадказында прайзы айғазарлар. Ну, мында сағыс ӱгрен, пастағызын ӱгрен аларға, не, уже образовательная площадка. Анаң артых прайзы мында ӱгредерлер, а анаң уже прайзына даа таныс полза, пустой кӧзітпес пе, суразылар ниме кӧзідерге. Форумда ӱзінҷі чылы туризмні тилітчең ачых тоғынча. Ол сағысты 4 чыл мының алнында Новосибирсктегі аалҷы сығарған. Че аттар туризмін тилідер чардыхта чииттерні Москвадағы ус Геннадий Сёмин ӱгретче. Мин полчам куратор, пастаң задача турча развитие конного туризма республикада. Пастаң килгеннер кізілер Пии аймағында, Таштып аймағында и Асхыс аймағында. Пастаң, ну, піс, ну, полыбыс, ну, разрабатывать маршруттар полыбыс. Анаң пу маршруттар продвигать полыбыс на федеральном уровне. Форумда чыл сай Хакасияның идінҷектері араласчалар. Оларға пӱӱл Санкт-Петербургтағы аалҷы хозылды. Аймах тоғыстарда істенчеткен чииттер пеер хоза пілістер паза аймах чоннаң танызып алар ӱчӱн килчелер. Мында мин кӧрчем, что аймах пасха чирлердең кізілер чыылысханнар, аннаңар мин наа кізілер, хайди чоохтирға, знакомство, опыт. Опыт алып аларға, я? Я, я. Ну, мында разный площадкалар хынығ. Пар педагогика, мин тоже оларның хадынаң танызым, и, может, хайдағ-да опыт алам оларның. Тоже чиит педагогтар, ну, ӱгретчілер. Форумның программазы уғаа пай. Иирде дискотекалар иртерлер, наа кинолар кӧзіділерлер, Хакасияның ызых чирлерінзер чорыхтар поларлар. Чайаачы устар мастер-класстар пирерлер. Можно это включить, но это не только